Скульптурӑсен паркне йӗркелесси Чӑваш Ен ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн тахҫанхи ӗмӗчӗ. Президент гранчӗн конкурсӗнче ҫӗнтерни вӗсен шухӑшне пурнӑҫа кӗртме май парать. Ҫӗнсе илнӗ проекта ӗҫлеттерсе яма 4 миллиона яхӑн нухрат куҫараҫҫӗ. Скульптурӑна тума ахаль чул мар, ятарли кирлӗ. Чулӗсене эпир илсе килтӗмӗр, илсе килтӗмӗр Урал тетпӗр унта, Коилга месторождение, ҫавӑнта карьер, ҫавӑнта эпир ҫыхӑнса илтӗмӗр те лерен илсе килчӗҫ. Кашни ӑста валли уйрӑм чул. Пурӗ вара 60 ытла тонна кӳрсе килнӗ. Ик-виҫ ҫын тӗкнипех вырӑнтан куҫмасть. Ҫавна май кашни кун пӗри-пӗри 5 тонна таякан чула сахалтан та 2 хутчен кран ҫавӑрса тӑрать. Тар кӑларни харама каймасть. Чултан чунтан калӑпланӑ ӗҫсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Кунта кашни вырӑнта вӗсем скульпторсем хӑйсем евӗрлӗх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта Российӑра ӗҫлекен ҫынсем вӗсем классический тетпӗр, унта реалистический формӑсемпе. А ют патшалӑхсенчен вӗсем более модерн тетпӗр, стилизация, абстракция и так далее. Вот ҫавӑн пеккисем. Китайран ҫитнӗ Лю Янг час-час симпозиумсене хутшӑнать. Ӑстасен ҫак тӗлпулӑвӗ уншӑн 70-мӗш. Раҫҫейре вӑл 7-мӗш хут, анчах пирӗн республикӑра пӗрремӗш иккен. Ӑна кунта килӗшнӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӑл Чӑваш Ен паллӑ вырӑнӗсене кайса курнӑ. Хула илемӗ Лю Янга хӑйне майлӑ ӗҫ янтӑлама хавхалантарнӑ. Ку ӗҫ пӗр тӑвансем ятлӑ. Вӑл пирӗн ҫӗршывсен, Раҫҫейпе Китайӑн туслӑхне кӑтартать. Эпир кӳршӗллӗ ҫӗршывсем, апла пулсан пирӗн туслӑ пурӑнмалла. Азербайджан, Китай, Колумби, Чехи, Чили тата Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен тухнӑ 12 ӑстан 20 кун туптанӑ ӗҫӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнма, вӑрҫӑн хаярлӑхне асра тытса туслӑ пулма, кирек мӗнле пултарулӑха та хаклама вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мальвина Петрова, Александр Петров.